Haut de Moie waren zwee Commentairen op rtl. Et war een iwwer d'Press, wou gesot ginn ass, jo wann d'Press alles seet, da mécht se Panik, a wann d'Press näischt seet, kënnt se dann hirer Verflichtung no, an egal wat mer maachen, mir sinn ëmmer an der Zwéckmillchen. Dat selwecht gëllt jo och fir d'Politik. Et ass jo virdrun ugeklongen, wou de Gasti sot, mä wa verschidden Aussoe gemaach gi wieren ëffentlech, hätt dat nees negativ Auswierkunge gehat. Mee a wéi fern däerf ech léien als Minister? An do kommen ech nach eng Kéier zrëck op déi Fortis-Geschicht. Et war falsch ze soen, dat ass neutral fir de Statsbudget. Dat war eng glat Lige. An dat war keng Ligen, déi geféierlech war, fir d'Bankkris ze verschäerfen. Dat war einfach eng elektoral Lige. Eng aner Lige vum Här Frieden war zum Beispill ze soen, dee Prozess an der Belsch huet keen Afloss op de Fortis-Deal. Egal wat do geschitt, dat huet keen Afloss. Dat ass einfach falsch. Ech mengen, dee Mann ass Jurist, deen huet Harvard gemaach an e weess, datt e léit. Dat mécht eng Lige jo méi schlëmm, wann ech weess, datt ech léien. E weess ganz genau, datt do Prozeduren um Fong unhängeg sinn, datt eng Firma hire wichtegsten Asset oder hir wichtegst Asset oder all hir Asseten net ka verkafen, wann net eng Assemblée générale ofgehale gëtt, déi net ofgehale gouf, aus wat fir engen Ursaachen och ëmmer. Datt ee vläicht dee Moment net anescht konnt handelen, ass eng Saach, mee datt een duerno leegent, datt dat e Risiko duerstellt, ass eng aner Saach. Mir si jiddefalls ganz gespaant a mir verfolgen dat och ganz enk, wat geschitt mat deene Prozesser, déi an der Belsch unhängeg sinn an déi eventuell duerchaus kinnte Konsequenzen hunn op de Fortis-Deal Lëtzebuerg. A mir kucken och ganz genau, wat de Gasti jo scho gesot huet, datt wann iergendwellech zousätzlech Cadeaue gemaach ginn u Leit, déi Risiken agaange sinn, datt déi dann och deene klengen Aktionären, oder ech géif souguer soen all Aktionär, mee bis eben eng gewëssen Héicht, dann och eng Entschiedegung zoukënnt fir dat, wat geschitt ass. Wéi vill Lëtzebuerger hu Fortis-Aktie kaf tëscht der éischter Deklaratioun vum Här Statsminister an där zweeter Deklaratioun déi Woch drop? Wéi war de Cours dee Méinden a wéi ass en an deenen aneren Deeg gefall? Do gouf ganz vill Geld verbrannt. Et kann een elo soe Pech, wann ech op der Bourse spekuléieren, dann ass dat eben esou. Et kann een awer och soen, hunn ech net eng gewëssen Informatiounsflicht? All Handwierker huet eng Informatiounsflicht. All Handwierker muss Iech soen, dat doen ass eng Plättchen, déi kënnt Der bausse leeën, déi ass fraschtresistent oder net. A wann Iech déi falsch verkeeft, gëtt e verurteelt. Genau esou huet och de Staatsminister eng Flicht gehat, d'Leit drop opmierksam ze maachen, datt Fortis Belgium Holding net identesch ass mat Fortis Lëtzebuerg, FÖBGL.